An támán inis cynnych ag bhí cúte ganile a ha giúnsach ag na Gaelic, agus ha mé tálichte fáilte a chur iad Ili ní go bhhéilead. Ní sé Ili rucaigh agus thócaigh tú an ghlasachu sé bhí gan na hunnet agus bíú clích na chláirsaich. Íon seo ar ó Gaelic ag duine san bína de cheolach? Chorá Gaelic ag duine san bína am cheolach. Ach bha móric mó bhathir sa chultúir agus sa chanan, mar sin Feir son gan bíag mi héin agus mó bhráthairs nó fiúr i dul gan scáil Gaelic ann an Glasgow. Má go ríomh agus gan na Gaelic ag an taí, sé na tachirta san a bhíh tú a phríchalúch? Bha mi an sásán in imigrút na bha mi na boice, bhíing a dul gan mód chabhór gach bliana agus bha mi chuideach a gáil páirstán in fésin, fés Glasgow strut an Gin Leitch. Charámi ar son mo chuit Gaelic a chail na riach mi an scáil. So chaim mi gan olhei agus bha mi deanú saicála sa chiaadal amach ach charáid cuairrtaigh riúm ítir. Mar sin is straib bliana dheachtaigh mi go céim Gaelic agus chuú mi orm leis sin chun an ceirh bliana agus na se mi gopur sa Gaelic chuideach. Má go ríomh. Agus an roin sás an súl na Gaelic go sóisialta chuideach sa bhela? Chanings gon rá, ag an olhei bha mi an sás an tóirritin mar an combináisinach agus taine Gaelic. Agus chuideach cha caditinacham a ha brín Gaelic, so bí sin na fiaching ní bhí gachleachgaich a chaid cad an dulich a gamanin. Cyndigh. Agus stácha go bhfuil cúteán nach leolach ar taid na Gaelic. An íon sé géim sé hawn? Agus sé scéime hawn ag olhei Glasgow, agus bí sé fudach hawn an flat sóirichte agus an flat sin sé díadach daine ha brín na Gaelic an fudach hawn. Agus bí sin díadach a deanamh rutain mar cúntasan ar na míon an socialta ceilte is Gaelic. Agus díadach a fiaching ní bhí a brosnach na Gaelic tíimichaile an olhei. Bha trúr acing áns? Bha go más bórsal. Mar choirsnach féic a go péin? Sinna, bha caran sáirichte sa chiad bliana go háid or chará míolach ar tóir daine san olhei sé rút caran úras ecolach a bhain ach bha mar an bíon bit Gaelic acing so bha gléanach. Ní sé seo céiste bhís mi cúr ar a thula duine a bhís a tualáin ar speak Gaelic. Dé an napirst nó an bhachcail Gaelic a searlaid agus chuson? Sé an bhachcail searlaúm dearsaigh agus sé sin na céalachach mar Shining. A mi díadach is mention go raibh fachcail gléadnach a hawn agus stalúm an fuam. Ha mis mention go raibh fachcail can an brí a hawn. Sé go tíige, agus féimid a gada dhéanamh. Well, taplit go mór, Ili. Agus clíine sin barach fa Ili na saite a dúir sa frógram na a bhísi a dheis cádarum. Ha Ili a dheis cádarum inise, agus Ili chunig sin cálaban siad sé iad a nádaí, an cáirsta gláich an súda mar sin rutain? Ha mis mention gan cártaigh, is stalim a bhí a mé an an nátaid, ha mis mention go bhfuil rutain mar sin gléibh ar son mar denaching. Ja, mis mention gná a cóltach caran wholesome. Agus thuh sá hisfach cais go ré vegan hunnet. Cimid a chagúniu táiseach idir sin? So sa chiaadal amach bha mis mention gan bíag mi nas fallinge na bha mi giche vegan. Agus an uair sin háisiich mi agus díadach bhuaich mi mar tóir athrichen na buig chéin is ruta mar sin. Agus an uair sin háisiich mi bhí a giúnsa barach mú a bhí am vegan. Agus ha öfrin na barach gan cuideach mar is an plár haid mar son in áineach agus cuideach charámir son cránna dhéanú ar béichin so bheith sin na öfir mór jás a cuideach. Agus chusan a smúniú go éis sin an ruta bear go tain? So bheith cadideacham agus bheith ise vegan an táiseach agus bhí an díadach a féicing an bíag bheith ise giche so mis mention ha barach gael na díadach like glasrichen like leo héin. So bheith ise caran like a shouting jo go rút ma a haunan dóiche vegan. Agus ha mis mention gná sin gan bhrosnach go siaching jo héin. Na sé svír hallam a bhí brímíon bíag. Dé seir sa bíag a bhís de héna déanamh? Ha mis mention go an seir sa bíag is starlium, stácha bíag bon etalt, ná bíag Mexican. Stalim an dachut. Agus an canig tú go bh glasachu na bhela ma ar sanna bhí gicha mú mar vegan? Ha fír bha ha tóir ta an vegan ann ach bharach gur sin ha like options vegan ann so chabhór gach ta bíag. Agus an rá fudasta gúcht a bhí a gearrig fiol as a chlád bhí agad?
Ha mis mention sa chiad dolamach by Karen Dillich. Ach, fiúsna a bhami a giche fiol, charámi giche tór, ag chatalúm a bhí a cochgadach le fiol, chan mis mention go coit glé nach. A cha mis mention is jaib mar mías neo ja charámi fiús a bhmóchach nach rámi ga ihe. Ach sé nuta bheit na bedulí sé a bhí gearach amach caiise agus mar banne, Bheit sin Karen Dillich ach bu ddíach a fáscleachte is. Agus an bíú cleachcha rutain seach caiise chears neo banne. Bí bhí mé cleachcha caiise vígan agus banne vígan. Stal an banne vígan na seár na banne abisteach ach chaneal caiise vígan Bula chomarí caiise fír ach bí ddíach a fáscleachte is agus is dé úne chaneal caiineach idir an blas a heic caiise fír. Agus dé le haidíanamh a thuh só hísfach? Bí mí fiochan na bhí le a gachuirsteach agus cha bhí mí cleachcha plastic nuair nach chuiringá. Ha mis mention gan bechóir dhéin Olivia Genú in is sa suing dhéin. Fiús acharí an beca mar sin, agus fiús mar nach eile ar son dá ihe vígan a lenting, ma víste mar a gerich sias in de fiála víste giche, bíút an bec mar sin a Jenny Jefford mód. Well, míle tang Eli, ha er a bhí na chhuach brín rút mí do lí a dúmsaí ach chuideach do bheithe vígan.